Wah, ternyata gini buat slam. Glek, glek. Tunggu bentar. Ini caranya buat slam gini nih. Wow, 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 dikucuk-kucuk gini. Ayo kita buat, ayo kita buat. Wah, ayo. Pertama-tama dimasukin nih lemnya. Kamu lama banget sih. Ini aku yang ganti. Ini aku buka semua aja. Nah, sudah. Akhirnya kita kocok-kocok, terus jadi gimana ya? Wah, kayaknya nggak jadi.